Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, Jun shata 10 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. KIA masat 2 dap ba, masat 14 dap dung makawp maga ginra kata na, Hkalawng Kawng Myen Hpyen Gumshem dap hpe KIA hpyen hpung ni, Jun shata 10 ya shani, padang dip zing la lu ai lam nga ai. Hkalawng Kawng kaw dap jung nga Myen Hpyen Gumshem dap ni gaw, Hkalaya 297 hte Hkalaya 260 kata na hpyen hpung ni rai nna, lai wa sai 2017, 2018 ning laman hta dap jung wa ai Myen Hpyen Gumshem dap ni re hpe chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem dap ni gaw, makau grup yin maw ginra ni hta, ja gumhpraw hta sha, shagyip shagyeng sha na nga ai hpyen dap mung re hpe chye lu ai. Jun shata 8 ya shani hta mung, makau grup yin de laknak hkrum mara gap shadam ai majaw, ginra masha marai masum laknak kaba si pala hkyep hkra hkala nna, ya ten sisi hkam la nga ding yang re lam chye lu ai. Masat 14 dap dung makawp maga ginra kata, dai ning laman gasat zing la lu ai Myen Hpyen Gumshem dap ni gaw, Nambyu Namhka Myen Hpyen Gumshem dap, Namgawn Myen Hpyen Gumshem dap, Dalu Myen Hpyen Gumshem dap, Noi Je Bum Myen Hpyen Gumshem dap hte Hkalawng Kawng Myen Hpyen Gumshem dap ni re hpe mung chye lu ai. Uru ginwang ginjaw masat 9 dap ba de Jun shata 9 ya shana maga, hkying 3 manit 50 PM aten daram hta, wai htoi nbungli lahkawng hte dap ba 9 makau grup yin kaw bawm jahku lang wa jahkrat bun ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Jun shata 9 ya shana, hkying 9 manit 49 PM aten daram hta mung, masat 6 dap dung ginra makau grup yin ni hkan, nbungli bawm 10 jan lang wa jahkrat kau da ai hte, masat 9 dap ba de gaw wa pyen kaye nna bai nhtang mat ai re. Nbungli bawm wa jahkrat bun ai hta machyi hkala hkrum ai lam gaw, n nga ai re hpe mung matut sagawn chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta mung Myen Hpyen Gumshem dap gaw, hpyen majan hta sum machyi ai lam ni law wa yang, masat 9 dap ba de bawm wa jahkrat bun ai lam ni ding yang galaw nga ai re. 2021 shaning kaw nna rai yang, Myen Hpyen Gumshem dap gawn, nbungli bawm 10 jan lang daram wa jahkrat bun ai lam ni nga sai re hpe seng ang ai salang ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap gawn nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw, lai wa sai shaning ni hta mung, gat dut nna nga ai mungshawa ni hte magam gun ni law law, asak si sum ai lam ni nga ai zawn, hkra hkala hkrum ai lam ni mung, ya ten du hkra sisi hkam la ra nga ai lam ni byin hkrum nga ai re. Seng ang ai salang ni kaw na mung, ding yang sadi maja let nga na matu, tsun sadi jaw ai lam ni mung nga ai re hpe shi saw Uru Brang shiga jaw da ai. Jarit mayan hpyen yen dabang langai rai nga ai Magayang hpyen yen dabang kaw na hpyen yen mung masha ni gaw, Myen gumhpraw manu grai hkrat wa ai majaw, malu masha mari sha na, ja gumhpraw ni grai yak hkak wa ai lam hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Miwa mung jarit kaw nga ai re majaw, gun rai manu ni Miwa mung de na shang ai law ai rai nna, Miwa yawn hte sha law malawng jai lang ra ai shara re majaw, Myen gumhpraw grai hkrat nna, tsi mawan hte kaga ra ai arung arai ni hte lusha mari sha na matu mung lam shagu hta yak hkak wa ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw na, hkrun lam ni yawng ngu na hkawm sa hkawm wa n mai mat ai majaw, hpyen yen dabang shagu de karum n dum ni mung n dum mat ai hta, ginra masha ni, hpyen yen mung masha ni, lu na sha na hte ja gumhpraw ni grai yak hkak nga ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Chipwi ginra na hka hpyen hkrum ai Myaw Maw Pa hte Zangnau mare na mung shawa ni, ya aten malu masha tsi mawan hte kaga karum ningtum ni ra kadawn nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai May shata 6 maga kaw na marang kaba htu sawng nna bum hka kaba wa ai majaw, Myaw Maw Pa hte Zangnau mare ni hkan hka kaba hka lim wa ai majaw, dai hkan shanu nga ai mung shawa htinggaw 50 jan gaw hprawng koi yen ra mat ai re. Bum hka kaba wa ai majaw, mung shawa dum nta nkau mung yawng lawm mat ai lam, hten hkrum mat ai lam ni byin hkrum mat ai majaw, ya aten dai mung shawa ni gaw Myaw Maw Pa mare makau na san da ai shara ni hkan shanu machyu nga ma ai re hte, shanhte a matu nga shara malu masha tsi mawan hte kaga karum ningtum ni hkyak hkyak ra kadawn nga ma ai re lam chye lu ai. Jahpoi ginwang hte nawku hpung kaw na hpyen yen ni hpe sa du kawan katsan let malu masha karum ningdum jaw ai lam ni nga ai rai tim, hpyen yen mung masha law ai majaw, aten galu na wa yang na matu malu masha ni dum hprut wa na hpe hpyen yen ni myit tsang nga ma ai re. Manmaw ginwang Ba Pa Ningchyawn kata kaw nga ai bum sit pa hpyen yen dabang na mung shawa ni, karum ningdum dum hprut wa ai majaw, lusha yak hkak wa ai lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen mung masha ni malu masha dum hprut wa ai majaw, shani hkatum bungli galaw nna lu ai gumhpraw hte n-gu loi li mari sha let nga taw ai re, nta masha law ai dinghku hte asak kaba sai ni, ma kaji ni law ai dum nta masha ni gaw, aten galu sha na matu n law ai re nga nna, bum sit pa hpyen yen dabang masha langai tsun ai. Hpyen yen mung masha ni gaw, buga de mung loi loi hte wa na matu n mai byin n shi ai re hte, dabang kata n-gu lusha karum jaw ai dingyang n nga ai majaw, n-gu malu masha ni hpe loi li sha pyi, kapa lu na matu, si maw si mai mam hkai sha na matu, seng ang ai salang ni kaw hpyi shawn da ai rai tim, hparan ya madun ya ai lam n nga ai re nga nna mung, matut tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ning gaw, mung masa hpyen masa hte lam amyu myu a majaw shinggan pru hkawm nna, bungli galaw lu ai lam n nga ai sha n-ga, karum ningdum uhpung uhpawng ni kawn mung, hkrun lam yak hkak ai hte, masa lam amyu myu a majaw dingyang sa du karum jaw ai lam n nga wa nna, karum jaw da ai loi li nga ai hpe sha, sharam sha rai nga jaw ai rai tim, nta masha law ai ni gaw, n mai byin ai masa re nga nna matut tsun ai kaw na chye lu ai. Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.